Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Lilâ Vecat çalışam. Şimdi ise esas adiselerine keçemiz. Kelecek yıldan köy sakinleri içün bala bağçaları bedava olacaq. Bu aqta Sergey Aksönov Nazirler Şurasınıñ çıqış toplaşuvında haber etti. O, Der Emes, yani Pravda köyünde olıp keçti. Anda Cürçi rayonınıñ eñ müim meseleleri muzakere etildi. Mühbirimiz Sultaniye Sitakaeva neticeler aqta tarif ete. Cürçi rayonında sakinler içilgen suvnıñ keyfiyetine şikâyet eteler. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Yuriy Gotsanük bildirdi ki, Kamenka köyünde şimdiki vaqıtta suvnı temizlemek içün stantsiya qurulmaqta. Olar suv boyunca meseleni çezecekler. İşler bu seneniñ soñunda yekünlenmege planlaştırıla. В бюджете предусмотрено уже полтора миллиона на эту очистку воды, поэтому вот это пилотный проект будет. Но как только будут хорошие показатели, и мы тогда в более чем 100 селах Республики Крым такую установку и установим. Rayonnıñ daa bir keskin meselesi bar, tibbiy hadimlerniñ yetişmemezligi. Sağlıq saqlav naziri Aleksandr Golenko qayd etti ki, köylerde yaş ekimlerge qol tutmaq kerek. Три человека врача по земскому доктору мы уже привлекли в этом году. Если будем такими темпами работать совместно с администрацией и создадим условия медицинским работникам, чтобы они отсюда не уехали, не только под прессом обязательств, с которыми мы заключаем договор, но и создадутся здесь условия, где они захотят жить и работать, тогда будет здесь и для жителей ситуация нормализуется в этом отношении. Em de bala bağçalar boyunca mesele muzakere etildi. Yarımadada bu mesele eñ aktualdir. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti ki, kelecek sene köy sakinleri içün bala bağçalar bedava olacaq. Bu maqsadlar içün Qırım bücetinden bir milliard ruble ayırılacaq. Принято такое решение, то есть вот всех сельских жителей от оплаты за детский сад с 2018 года освободить. Стоимость проекта около 900 миллионов, 960 миллионов рублей предварительно, но думаю как раз, что все равно это поможет. Bundan da ğayrı, Qırımda köy halqnıñ işnen temin etmek içün programma azırlana. Eñ esası, şimdi insanlarnı hocalıq işhanelerine celp etip, fermer hocalıqlarına yardım etmek. Bu, aşayt mallarnıñ havfsızlığı ve import almaştıruv vazifelerini becerecek. Sultaniye Sitakaeva, Edem İsmailov, Millet içün. Akimiyet organlarınıñ, nazirlikleriniñ ve diger idareleriniñ vekilleri Qırım musulmanları acılıqqa yol almaq içün soñki azırlıqları neticeviy toplaşuvda muzakere ettiler. Yolğa çıqacaq insanlarğa aşlamlar yapıldı. Olarnıñ çoqusı kerekli vesiqalarnı elde ettiler. Получаем уже последние загранпаспорта паломников, которые обратились, и готовим все документы, пакеты документов для отправки в представительство Саудовской Аравии в Москве, в посольство для получения визы. Avgustnıñ ondan soñ musulmanlarnıñ birinci taqımı muqaddes yerlerge yol alacaqlar. Akimiyet organları Qırım musulmanlarına qol tutqanları içün muşavere iştirakçileri minnetdarlıq bildirdiler. Мы сделали все для того, чтобы наши паломники сумели с минимальными трудностями отправиться в паломничество. Вот, и всем хотелось бы пожелать вот, доброй поездки, чтобы все молитвы были приняты, и чтобы каждый человек как бы видел и чувствовал заботу органов власти, то, что сегодня в рамках вот, реализации госнацполитики в российском Крыму стараются выстраивать взаимоуважительную атмосферу. Regional afta devamında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek diaspora vekillerinen körüşti, em de Cuma cami qurucılığı boyunca bir sıra toplaşuvlar keçirdi. Olarnıñ neticeleri aqqında tafsilâtlar ile bizim mühbirimiz Sultaniye Sitakaeva. Milliy-medeniy cemaatlarnıñ fikirleri, teklifleri ve teşebbüsleri federal meydanlarda seslenmek kerek. Böyle fikir bugün Devlet Duma mebusı diasporalar vekillerinen körüşkende bildirildi. Будут ходатайства направлены в соответствующие совещательно-консультативные органы, которые обеспечат для наших представителей немецкой общины, болгарской, греческой, еврейской получить возможность обозначить свою позицию или предлагать свои какие-то решения в общей концепции разрешения межнациональных вопросов уже на федеральном уровне. Bugün em de Cuma caminiñ qurucılığı boyunca profil idareler ile toplaşuv olıp keçti. Ruslan Balbek idarelerniñ vekillerinen qurucılıq territoriyasını nezaret etti. Bugünki künge baş binada tsokol qatnıñ işleri bütünley yekünlendi. Polностью zalita plita perekrıtiya, to есть pol pervogo etaja, nulevoy tsikl, v tekuщий moment zaнимаются ustroystvom armirovaniya sten, значит, zdaniya osnovnoy meçeti pervogo etaja. Zavtra v noç zalivka budet vtoroy, vtoroy şahtı. Nu i, sootvetstvenno, dalее budet podnimatsia stenı. Qayd etmek kerek ki, maneviy diniy merkez Qırım musulmanları içün eñ esas ibadethane olacaq. Memuriy binada endi içki işler alıp barıla. Müftiyat binasında kitaphane, konferents-salonı, qabulhane ve nikâh odası olacaq. Caminiñ territoriyasında em de 20 odalı musafirhane qurula. Mında büyük eyyetlerni qabul etmege ve olarnı Qırım musulmanlarınıñ yaşayışınen tanıştırmağa mümkün olacaq. İçki azbarnıñ qurucılığı ise endi yekünlengen basamaqtadır. 80 procentov готовности. 24 купола, сейчас вот готовится под них именно опалубка. То есть будет заливаться двор и потом еще будет специальным способом выводиться купола. Obyekt 2019 senesi aprel 21-nde ekspluatatsiyağa tapşırılması planlaştırıla. Bu Rusiye prezidenti Vladimir Putin reabilitatsiya aqta emirni imzalağanınıñ 5 yıllıq künüdir. Это крымско-татарская общественность, мусульмане Крыма, показать свое уважение и признательность президенту, потому что мечеть строится под его патронатом. Это действительно мечта мусульман Крыма. 10 лет, сталкиваясь с препятствиями, шли к этому. Cuma caminiñ qurucılıq işleri bücetten tış paralarğa alıp barıla. Bu obyektniñ qurucılığına çeşit millet vekilleri ve din hayriyetçileri maliye ayıralar. Sultaniye Istakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımda reabilitirlengen grajdanlar içün gaz ile teminlev boyunca programma çalışıp başladı. Grajdanlarğa masraflarnıñ 50 faizini qaytaracaqlar. Saq rayonınıñ Terekli Qoñrat, yani Moloçnoye köyünde yaşağan 81 yaşlı İra Kornelsonnıñ yaşayış şaraitleri yahşı degil. Gaz yoq, odun ve kömür almaq içün paraları yetişmey. Bu meseleniñ çezilüv yolunı Sultaniye Istakayeva araştırdı. Зимой я топлю вот эту печку, отапливаю эту кухню. В доме я не живу, потому что там холодно зимой, я не смогу там жить. Там ни печки нет, ничего. Я здесь, в этой кухоньке живу. Ira Kornelson tamam böyle şaraitlerde ömür keçire. O ruhtan tüşmey, ağa-qardaşları, qomşuları yardım eteler. Bütün ömür gaz aqta arzu ete, amma imkânı yoq. 23 yıl devamında akimiyet oña yardım etmedi. Лекарства купи, я диабетчик. Покушать купи, за коммуналки уплати. И что можно, скажите, вот на 8 тысяч купить? Я говорю, выделите мне хоть немножко денег, чтобы крышу перекрыть и людей нанять. Я же не сделаю старушку. Ira Kornelson Qırımda 1936 sene Nemse Çalğaltay köyünde doğdı. Nemse qadınını 1944 senesi qorantası ile Qazahistanğa sürgün ettiler. Qırımğa o 1970 seneleri qayttı. Ve tek 2015 senesi endi Rusiye ile Qırımda reabilitatsiya aqta vesiqa aldı. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот приехал. Спасибо огромное. Спасибо вам огромное. Я вам обещал. Да. Tarihiy adaletlikni ğayrıdan tiklemege akimiyet yardım etti. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde milletlerara munasebetler boyunca şuranıñ azası Eskender Bilâlov bu bitaynıñ yaşayış şaraitleri aqta bilgen soñ birden yardım etmege qarar aldı. Тогда я взял тонну угля, два куба дров и привезли, как-то чуть-чуть продукты взяли, привезли, как дали бабушке возможность, чтобы она все-таки зиму провела. Bugünki künde esas mesele çezile. Evge gaz keçirilüvi. Saq rayon memuriyeti qışta Ira qartananıñ evinde gaz olacaq dep vade ete. Комиссионно рассмотреть. Есть программа по газоснабжению для депортированных граждан, о чем будет рассмотрено на комиссии. Думаю, будет положительно принято решение о финансировании 50% газоснабжения. Ну и оставшуюся часть 50%, ну и планируется работа провести Беляловым Искендером. Gorgaz idaresiniñ vekilleri damartanı ve gaz qoşulacaq noqtanı baqıp çıqtılar. Endiden soñ añlaşma tizilecek. Возможность техническая есть со строительством газопровода. Ну, необходимо получить технические условия будет гражданке. После чего заключить договор на технологическое присоединение. Ну, при нормальном финансировании, я думаю, что до холодов можно будет решить этот вопрос. Bugün İra qartana özüni bahtlı saya, onıñ közleri yaşlana. O, öz 81-nci doğğan kününi oñaytlı şaraitlerde qayd etmege ümüt ete. Sultaniye İstekayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Elektrik tiremeler bağça zonası yerine, Aqmescitte Cuma Cami qurulğan yerde bulunğan ve buña keder etken elektrik ağlarınıñ yeri deñiştirilgeni sebebinden qavğa çıqtı. Yerli sakinler öz variantlarını teklif eteler, amma olarnıñ fikirlerini eşiteceklermi, yoqmı ve pıçılğan terekler yerinde ne olacaq? Er kün yaş ana Yelena Savko öz balaları ile mında kezintige çıqa. Mında balalar meydançığı, ana-babalar içün qamere, yani besedka bar. Bularnı episini yerli sakinler öz qollarınen yerleştirdiler. Bağça zonası yerinde elektrik tiremeler yerleştirilecegi aqta haberni eşitken yaş ana qasevetlenip başladı. Esli vırubât u nas etot les, to eto budet ujasno. Eto budet şum. Tiremelerniñ yerini Cuma Cami qurulğanı sebebinden deñiştirmek kerek olğan tiremeler qurucılıq territoriyasında bulunıp, diniy kompleks tiklenilüvine keder eteler. Yerli sakinler qurucılıqqa qarşı degiller, amma tereklerni saqlamaq kerek, deyler. Все местные жители здесь не против мечети. Мы думаем и считаем, что это будет красивое здание, культурный центр, который будет объединять людей. Вот. Но мы не хотели бы, вернее, хотели бы обратить внимание, что работы, которые проводятся и которые там мешают, они могут ухудшить качество нашей жизни. Cemaatçılıq elektrik ağlarını yer tübünden keçirmege teklif eteler. Bu variantnı Krımenergo şirketinde muzakere ettiler, amma mütehassıslar içün böyle usul kelişmey, çünki bu pek pahalı ve havflı. Прокладка кабеля в зоне высокой концентрации подземных коммуникаций наверняка потребует и переустройства этих коммуникаций. Это водопровод, канализация, это линии связи и так далее, и так далее. И сложно сказать даже, каким будет этот проект с точки зрения финансовой и временной по исполнению, поскольку мы ограничены тем и другим. Energetikler trassasınıñ çetinde oturılğan terekler saqlanılacaqlar, dep vade ettiler. Pıçılğan 700 terek yerinde eki kere ziyade yaş terek oturtılacaq. Böyle çareler alışqalı ve qanuniy iştir. Yerli sakinler ve qurucılar arasında kompromiss tapıldı, dep işandırdılar akimiyet vekilleri. Хочу уверить вот всех крымчан, что все решения, в частности и по выносу ЛЭП, будут только в рамках российского законодательства, без ущерба для экологии. Cuma Cami qurucılığı keçken sene başlandı. Qurucılıq işler yekünlengen soñ Cuma Cami yarımadamıznıñ vizit kartoçkası ve Qırımda yañı musulman merkezi em de bütün Şarqiy Avropada eñ büyük cami olacaq. Nariman Tarsinova, Alişer Alimov, Millet telekanalı. Qırım belediyelerine ve cemiyet vekillerine Millet telekanalınıñ yañı general müdirini taqdim ettiler. Bu vazifege Ervin Musayev tayin etildi. Evelleri o Qırım içki siyaset idaresiniñ müdir muavini vazifesini eda ete edi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bu degerli namzet dep qayd etti. Ervin Musayev Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirip, iqtisadiy ilimler namzeti ola. Сделаем акцент на географические, исторические и культурные программы, которые раскроют все богатство нашего народа. И телезрителям, как и крымским татарам, как и крымчанам, так и жителям всей нашей большой страны будет очень интересно познать все богатства нашего народа. Bunen beraber Rusiye Federatsiya prezidenti yanında milletlerara munasebetleri boyunca şurasınıñ azası Eskender Bilâlov qoştı ki, telekanalnıñ efirinde em medeniyet, em içtimaiy meseleler, em de milletlerara munasebetleri aks olunmaq kerek. Bu ve diger sualler o Rusiye prezidenti Vladimir Putin ile körüşüvde aytıp çıqtı. У президента отношение к Крыму, оно особое. Оно особое, и я думаю, мы все вместе должны перестать вот разные как-то, надо понять и людям объяснять, что мы в государстве, что мы живем, что мы готовы на все и защищать наше государство. Bu kibi müim vaqialarından ğayrı halqımız içün daa böyle emiyetli adise yüz berdi. Nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Aqmescit rayonındaki Tahıl köyüniñ sakini Asan Seytumerov yıllar devamında eski hazaiy alda bulunğan evde yaşay. Bina o qadar carttı ki, atta divarları dağılıp başladı. 1896 года построенный дом, бутовый, каменный, и не на растворе построенный, а на глине. За все это время эта глина уже стала песком. Çardaqnıñ ağaçları qıyıştı, dam yıqıla, dey erkek. Evniñ içinde elektrik teller eskirdi. Dımlılıq sebebinden bütün urbalar küflene, divarlar ise çatlay, dep şikâyet ete Asan bey. Щели такие были, вот руки, две ладони прям вот так насквозь с той стороны на эту сторону выходили. Yañı ev elde etilmesi içün Asan Seytumerov Rusiye Federatsiya Devlet Dumanıñ mebusına ricada bulundı. Evni teşkergen komissiya onı hazaiy alda olğanını tanıdı. 2019 senesi o öz kvartirasınıñ saibi olur. Böyle kibi muracaatlar sıq-sıq rastkele. İnsanlar yaşayış şaraitlerine, tibbiyetke ve yaşamaq içün vesiqalar resmiyleştirüvi ağır olğanına şikâyet eteler. Nina Darpinânts grajdanlıq meselesinen keldi. Ruslan Balbek er bir istegen grajdanlıqnı elde eter dep işandırdı. İyülniñ on yedisinden başlap vesiqalar qabul etile. Şimdi Rusiyeniñ İçki işler nazirliginen bu ceryannı tezleştirmek içün işbirlik tizile. Благодаря ему этот закон все-таки вышел. Остались маленькие нюансы, которые нужно доработать для таких, как мы. Вообще-то закон принимался. И, конечно, ему огромная, большая благодарность, огромное большое спасибо, потому что закон, он два года, и никак он не двигался с места, а здесь за какие-то считанные недели закон был принят. İslâm Terek rayonı Kriniçki köyüniñ sakinleri ağır mesele ile muracaat ettiler. Şahsiy bir şirket gaz trubasına qanunsız bağlandı, bu sebepten bütün köy gazsız qaldı. Bu vaziyetni Ruslan Balbek cumhuriyet başına Sergey Aksönovğa yetkizmege söz berdi. Мои юристы сейчас разработают, рассмотрят данную проблему, предложат решение. И уверен, что мы постараемся также вот путем временного разрешения оказать помощь. До 21 декабря будет разработана проектно-сметная документация, и в 2018 году будут уже проведены сети в рамках закона, те, которые позволят людям получить газ в свои дома. Umumen, mebusnıñ qabulına 25 adam keldi. Ruslan Balbek yerli idareler ve insanlar arasında subet tizilüvine çağıra, çünki çoqusı sualler yerli seviyede çezile bile. Dilâra Şevketova, Alişer Alimov, Millet içün. Bağçasarayda Bağçasaray rayonı ve İrkutsk vilâyeti arasında içtimaiy-iqtisadiy işbirligi aqqında añlaşma imzalandı. Vesiqa müddetsiz ve eyyetler bir-birine barıp kelgenlerinden soñ tolusınen amelge keçirilecek. Yaqın planlarda medeniyet, sağlıq qorçalav ve iqtisadiy saalarda leyhalar. У нас будет еще дорожная карта по развитию районов, двух районов сотрудничестве. Ну, это начинание даст пример рядом другим, что двери наши открыты, пожалуйста, keliñ, buyurıñ, çalışamız. Мы можем предоставить сюда э, пиломатериалы европейского качества, э, стройматериалы. Añlaşma imzalanuvından soñ ise Refat Derdarov Topçiköy köyüne yol aldı. Anda o qırımtatar faaliyetçisi Şevket Memetovnı hayırladı. O 78 yaşını toldurdı. Şevket bey subet ketişatında provokatsiyalarğa oğramamaq ve Süren stantsiyasında memorial kompleksiniñ qurucılığı toqtatılğanı aqqında öşekke inanmamaq çağırdı. Anda qurula öyle bir memorial. O memorial qurula, anda mülkün kelip körmege, kim ne vaqıt istey kelip körmege, onıñ qudreti olsa kelsin, çaresi tapılır körmege. Endiden reabilitirlengen Qırım halqı yañı maddiy yardımnen faydalana bilecek. Bu sene gaz, ışıq ve suv ağlarına qoşulmaq içün cumhuriy bücetten bir million ruble ayırıldı. Minnanovlar ailesi birinciler sırasında vesiqalarını toplap, tölevni bekleyler. Bizim televizion taqımımız İçki rayonınıñ Aranda köyüne yol alıp, tazminat paralarını nasıl almaq mümkün sualine cevap azırladı. 27 yıldan berli Mennanovlar ailesi ömürlerini suvuq evde keçire ediler. Tabiy gaz olmağanı sebebinden aile zorluqlar çeke edi. Hususan qış mevsiminde. Bugün bu problem aqta unutmaq mümkün. Çünki aile başı Şevket Mennanov tek göñül içün odun parlay. Evelden soba yaqmaq içün ne qadar küç kerek olğanını hatırlay. Ну, каждый день топить углем, конечно, тяжело, потому что немножко прозеваешь, печь, котел тухнет. Котел потух, значит. Холодно. Onıñ qadınına da qolay olğanı yoq. Zarema Mennanova er daim öz ev işlerini oñaytlı şaraitlerde yapmağa arzu ete edi. Bugün o öz isteklerine irişti. Endi kelgen musafirlerge yañı gaz plitasında qoqulı qavesini pişirmege aşıqa. Endi Alla qısmet etse, bu qışta da endi suvuqlarğa çıqmay, koridorda suvuqta pişire edim aşımı, suvumı degendayin. Endi bu yerde Alla qısmet etse, Bıyıl qışnı bu yerde qışlarmız, inşalla. Gaznı, mına, yaqıp da körseteyim sizge. Pek quvanamız şu şaraitlerge. Qırımnıñ reabilitirlengen grajdanlarına içtimaiy yardım devam etmekte. Olar mesken elde etüv, evniñ qurucılığı yekünlenmesine maliyeviy yardım almaqtan ğayrı, endi suv, gaz ve elektrik keçirmek içün kompensatsiya elde etmek mümkünler. Mennanovlar ailesi reabilitirlengen grajdanlar sayısında reabilitatsiya aqta vesiqaları da bar. Devlet tarafından böyle maddiy yardım berilgeni aqta eşitip, birden yerli memuriyetke muracaat ettiler. Olar tehnikiy bağlanuv içün 50% tazminat alacaqlar. Mennanovlar içün bu 28 biñ rubleden 14 biñni, yani 50 faizni teşkil etecek. Ну, в общей сумме мы потратили где-то 1150. Но обещали только за 28 тысяч, вот половина этого 14 тысяч. За технологическое подключение вот эти деньги. Ну вот сдали. Теперь будем ждать. Какие-то хоть деньги возвращают. Какая-то компенсация есть все же. Надо ходить и добиваться. Раздают, надо брать. İçki rayon memuriyetinde añlatalar ki, episi muracaat etkenlerden tek bir aile episi vesiqalarını topladı. Onıñ içün tek bir aile tazminat alacaq. Diger reabilitirlengenler episi kerekli vesiqalarını taqdim etmegenleri sebebinden böyle yardımnı alıp olamaylar. Люди еще не все хорошо это знают, обращаются единицы. Когда приходят люди за справками о реабилитации, мы это все рассказываем на приемах, говорим, уведомляем, чтобы они приходили. Ну вот число Минанов у нас в числе первых. Люди к нам приходят, обращаются. Ну не у всех документы соответствуют. У кого-то нет права собственности, у кого-то еще какие-то проблемы. Мы их консультируем, отправляем, чтобы они привели документы в соответствие. Bu sene devlet programmanıñ amelge keçirilüvi çerçivesinde cumhuriy bücetten mesken satın alınuvı içün 100 million ruble, evler qurucılıq yekünlenmesi içün 19 million ruble ve bu kategoriya grajdanlarına tazminat şeklinde 1 million ruble nazarda tutula. Devlet milletlerara komitetinde böyle içtimaiy yardım qırımlılarnıñ yaşayış şaraitlerine yardım olur dep qayd ettiler. Şimdi grajdanlarnıñ arizalarını nezaret etmek içün mahsus komissiya yaratıldı. Администрация, сформировав весь пакет документов, направляет к нам в комитет. И тогда мы уже непосредственно гражданину имеем право выплатить компенсацию. Но опять-таки повторюсь, это 50% от технологического присоединения. Как вот один из вариантов, есть услуги по технологическому присоединению к газовым сетям, это порядка 28-30 тысяч, то есть человек может на руки получить 14-15 тысяч компенсаций. Мы ожидаем, что в августе-сентябре месяце до 70 граждан мы сможем обеспечить подобной мерой социальной поддержки. Böyle tazminat almaq içün reabilitirlengenler yerli memuriyetke muracaat etmek kerekler. Anda ariza yazmaq, pasport, reabilitatsiya aqta vesiqanı ev saibi olğan vesiqa müendis bağlarını keçirmek içün teşkilâttan añlaşma, para tölengen kvitantsiyalar ve ariza yazğan insanğa bankta açılğan rekvizitlerni taqdim etmege kerek. Episi vesiqalarnıñ originalı ve kopiyası olması lâzim. Bu tazminatnı almaq içün yıl devamında muracaat etmege kerek. Alime Kaybulayeva, Muhammed Nestorov, Millet içün. Emir Kusturica Qırımda ötkergen kontsertten soñ Mirotvorets saytınıñ bazasına kirsetildi. Ukrain nasionalistlerine onıñ Yaltadaki kontserti keder etti. Serbistan rejissörı, çalğıcı ve yırcı Qırımğa iyül 23 künü keldi. Aqmescitteki ava limanında jurnalistlernen subetleşkende ayttı ki, Qırım bu Rusiye qısmıdır. Bundan soñ Yaltada matbuat konferentsiya devamında o yarımadamıznıñ sakinlerine dünya cemaatçılığınıñ razılığını beklememekni tevsiye etti. Emir Kusturitsanıñ ilk ve yekâne kontserti anşlag ile keçti. 2000 insannı sığdırğan Yaltadaki Yubileynıy salonınıñ saasında belli çalğıcı ve yırcı öz folk-rok gruppasınen çıqışta bulundı. Здесь не была война, здесь был референдум, в котором люди сказали, мы хотим жить с Россией. У меня нет политических проблем там. Я на территории, которая, как я сказал, в этой группе. соединения. Это органический процесс, и я верю, что это, что это надо было сделать. Подтверждение, что вы Россия, это жизнь ваша, это культура ваша. Qırımlılar Ukraina borclarını şahsiy sürette ödeycekler. Ukraina bankları ögünde borclar yoq etilüvi aqta Devlet Duma ile qabul etilgen qanun eñ evelâ kollektorlarnı doğru yolğa qoymaq ve insanlarnı olardan qorçalamaq kerek. Episi borclar avtomatik şekilde yoq etilecek, dep tüşünmek doğru degil. Rusiye Federatsiya Devlet Duması ile qabul etilgen qanunda borcu olğan insanlar kollektorlarnen doğrudan-doğru degil de, emanetçiler qorçalanuv fondı vastasınen qonuşacaqlarını aqta söz yürsetile. Bu aqta Rusiye Federatsiya Devlet Duma mebusı Konstantin Baharev haber etti. Теперь закон Республики Крым будет прописывать всю процедуру взаимоотношения кредиторов и вкладчиков украинских банков. Опять же, и физических лиц, и юридических лиц. Ожидается, что этот закон будет принят в самое ближайшее время, не позднее сентября. Главное, безусловно, чего ждут люди, это возможность реструктуризации или списания задолженности. Причем это касается всей задолженности в пределах до 5 миллионов рублей, либо в эквиваленте, если речь шла о валютных кредитах. Что касается задолженности на сумму свыше 5 миллионов рублей, то будет предусмотрена возможность ее реструктуризации. То есть в любом случае не придется погашать эту задолженность в полном объеме. Keriç boğazında tarihiy atiqiyat ekspeditsiyasınıñ deñiz astı qısmı yekünlendi. Tarihçılarnıñ maqsadı, cesedler araştırıluvı ve Ulu Vatan cenki devirinde mında batqan arbiy tehnikanıñ ğayrıdan tiklenilmesi. Uruşlarda iştirak etken Qara deñiz flotu katerlerinden biri endi müzey eksponatı oldı. O, yerli sakinler ve turistler içün pek meraqlı. Уходим, товарищ, далеко, подальше от нашей земли. Efsaneviy bronekater BK-74 Keriç boğazında yalday. Tamam böyle gemilerde Ulu Vatan cenki devirinde Stalingrad şeerini azat etkende Keriç yarımadasına kelip tüşken ediler. Огонь! Episi parçalar tumblelerden topqa barğance original, yani aqiqiydir. Yaldağan müzeyni sızılğan resimlerge köre ğayrıdan tikliler ve Qara deñizniñ tübünde tapılğan qılımtılardan yarattılar. Через борт корабля прошло 11 тысяч человек его посмотрело. Это не считая тех, кто просто посмотрел, никто не побывал на борту. Поэтому это достаточно большое количество людей, и люди восхищены, и дети восхищались. Keriç boğazınıñ tübünde onlarca böyle bronekater bar. Olarnıñ birisi on deñizci içün meraqlı oldı. Onıñ tarihı arhivler yardımınen ğayrıdan tiklep oldılar. 43 sene üyken leytenant İvan Zaporojetsniñ reberliginde bulunğan gemi nemse minasında patladı. Bu Taman yarımadasınıñ bir qaç kilometr uzaqlıqta bulunğan vaqia. Patlavlardan o bir qaç qısımğa dağıldı. Bu tek bir qaç yıl evelsi tapıldı. Cenk devirinde BK-74 bronekaterini özen tankı dep adlay ediler. Bu onıñ arbiy imkânlarını ve küçlü silâsını ile bağlı. Gemi aqiqatnen büyük iş becere edi ve episi cebelerde özüni kösterip yetiştirdi. Tamam böyle katerlerde duşmanlarnı toplağan yerlerini yoq ete ediler, desant tüşürilgenini qapata ediler, yaranğanlarnı tahliye ete ediler. Özenlerde küreş alıp barmaq içün yaratılğan o açıq deñizde muvafaqiyet ile cenkleşe edi. Araştıruv operatsiyasınıñ unikal kadrlarını dalıcılar, yani vodolazlar Keriç boğazınıñ tübüni teşkereler. Suv astı arheologlar ağır şaraitlerge çalışmağa mecburlar. 70 yıl devamında batqan gemiler çoq metrlik lay tübünde qaldılar. Ekspozitsiyanıñ maqsadı gemiler batqan yerni tapmaqtan ğayrı, qurtarmağa mümkün olğan er şeyni suvdan çıqarmaq. Bu artefaktlar müzey ekspozitsiyalarınıñ qısmı olacaq. Это предметы быта, поднятые с погибших кораблей. Гильза от орудия, пусковая установка «Катюша», которая поднята с катера АК-76. Элементы гильзы от оружия, от вооружений. Bronekaterniñ elâk olğan ekipaj azalarınıñ hatırasını añalar. Gülçemberlerni suvğa şimdi Qara deñiz flotunda çalışqan deñizciler tüşüreler. Ekspozitsiyalarnıñ deñiz astı qısmı yekünlendi. Yaqın eki afta devamında mütehassıslar Acımuşqay taş ocaqlarında araştıruvlarnı devam etecekler. Yaltada qanunsız ticaret küreş devam etmekte. Bugünki künde endi Moskovskaya, Kiyevskaya, Puşkinskaya soqaqları ve Lenin adına Yalıboyu soqaqında reydler keçirildi. Teşkerüvler ketişatında 30 memuriy vesiqa tizildi, borcları olğan insanlarğa nisbeten böyle qarar çıqarıldı, mal-mülk yazılıp tartıp alınması, onıñ mecburiy amelge keçirilüvi ve böyleliknen borclar qapatıluvı. Bu para cezaları ile sanktsiyalar devlet kelirine toplav sayılacaq. Qırımnıñ Kezlev şeerinde Duşa kazaka serlevalı birinci cumhuriy folklor festivali olıp keçti. Tedbir eposı qırımlılarğa kazak medeniyetinen yaqınca tanıştırmağa imkân yarattı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Raatlıq künlerini küneşli Kezlevde meraqlı keçirmek mümkün edi, çünki mında toplanğan seyircilerge kazak medeniyeti taqdim etildi. Kazak esnafları boyunca sergi-yarmalıq, milliy urbalarda iştirakçilerniñ paradı, nümüneviy çıqışlar. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ adından er kezni Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini Nadir Namanov selâmladı. Startoval pervıy kazaçiy festival. Который, я уверен, станет традиционным. С нашей стороны сделано все необходимое для того, чтобы данное мероприятие состоялось. Однозначно все это послужит укреплению межнационального мира и согласия в Республике Крым. Kezlev şeeriniñ reis muavini aytqanına köre, bu tedbirniñ teşkil etilüvi ile büyük taqım oğraştı. Bu Devlet milletlerara komiteti, Kezlev şeeriniñ memuriyeti ve Halqlar dostluq evi. Мы проводим первый фольклорный казачий фестиваль на территории именно нашего города, за что огромное спасибо, за это доверие Республики Крым, что данный фестиваль проходит впервые именно на территории нашего города. Şimdiki zamanda kazak medeniyetini ğayrıdan tiklenilüvi ket-kete rağbetleştirile. İnsanlarnı kazaklarnıñ güzel urbaları ve ömür tarzından ğayrı, ananeler ve urf-adetlerniñ terenligi, qartlarğa ürmet kösterüv, qoranta qaviyleştirilüvi, ar-namus saqlanıluvı kibi müim mevzular meraqlandıra. Bugün Qırımda 66 kazak toplulığı taqdim etile. В нашем многонациональном Крыму, здесь, где мы живем, представители разных этносов и верований, и культур могут принять участие в этом фестивале. Вот. Своего рода, как объединяющий фактор дружбы народов в Крыму. Kazaklarda eñ rağbetli silâ bu, qılıç. Bundan ğayrı meraqlı, tek olarğa has olğan hususiyetler de bar. Olar vaqta bizge Volçiy stil yönelişiniñ tesisçisi Aleksandr Gonçaruk tarif etti. Еще одна такая особенность, вот на казаки отличались, то есть они умели работать двумя руками одновременно, что казаки все время поступали нестандартно. То есть, когда у тебя развиты оба полушария, они действуют оба молниеносно, то есть, поэтому, естественно, враг в тупик становился от такого зрелища. Kazak medeniyetinen tanışmaq içün em yerli sakinler, em de musafirler toplandılar. Вот эти вот изменения в лучшую сторону и все вот эти мероприятия, они просто душу радуют. Говорить, рассказывать, чтобы они знали, казак тоже. Очень важно знать свою историю, особенно когда проводятся такие обширные мероприятия. Почему бы не посмотреть? Festival kazak urf-adetleriniñ saqlap qaluvına ve rağbetleştirilüvine yardım ete. Teşkilâtçılar aytalar ki, bu er yıl keçirilgen ananeviy tedbirlerden biri olacaq. Lilâ Vecat, Muhammed Nestorov, Millet içün. Qırım futbol birleşme çempionatınıñ azırlanuvı çerçivesinde Qızıltaş futbol taqımı Premyer-liganıñ kümüş mukâfatına nail oldı. Bu sefer oyun Krımteplitsa taqımınen keçti. Onıñ ketişatı aqqında nevbetteki levhamızda. Arqadaşlıq oyunları yañı oyuncılarnen tanışmaq, olarnıñ oyun seviyesini körmek, taqımnıñ zayıf yerlerini sınamaq içün yapıla. Böyle oyunlarda taqımlar öz oyuncılarınıñ sağlığını saqlaması sebebinden yaralanuvını minimal şekilge keçirmege tırışa. Neticede oyuncılar yañı futbol mevsimine yahşı azırlıqlar körgenlerini köstereler. Qızıltaş futbol klubınıñ idmancısı bildirgenine köre, al-azırda taqım semereli idmanlana. Bazı futbolcılar özüni yahşı oyuncı olaraq kösterdi, bazıları oyundan aslında çıqtı. Şimdi hatalarnı tüzetmek içün bir ay vaqıtımız bar, dey idmancı. Мало, наверное, тактики какой-то. Хочется увидеть перемещение команды. Физически тяжело, потому что команда под нагрузкой. Ну, есть какие-то ошибки, но это чисто индивидуальные. В принципе, движением команды довольны. Надеемся, что мы дадим любой команде бой. Будем стараться выиграть в каждом матче. радовать болельщика. Qızıltaş futbol klubınıñ prezidenti Albert Kurşutov bildirgenine köre, taqım Aveskârlar ligasında alğan bütün tecribesini yañı seviyege keçirmege tırışacaq. Buña belli dünya klublarınıñ oyunlarından alınğan bilgiler, yañılıqlarnıñ qoşulması yardım etecek. U nas dostatoçno kvalifitsirovanный тренерский штаб, который сегодня ежедневно работает над тем, чтобы сделать футбол Кызылташа отличающимся от того футбола, который играют в Крыму, какие-то прогрессивные методы используют. Вот, надеюсь, что все это даст определенный положительный результат. Мы ставим максимальные задачи и хотим, конечно, выигрывать, да, собственно говоря, и для этого существует спорт, для этого существует футбол. Вот, я надеюсь, что то, что мы делаем сегодня, в принципе, должно положительно сказаться на турнирной таблице в дальнейшем чемпионате. Qızıltaş futbol klubınıñ merkeziy qorçalayıcısı İgor Burâk tecribeli futbolcıdır. Şimdi taqımımız yañı ücüm tehnika üzerinde çalışa. Oyuncılar çoq azırlıqlar köreler, dey, çünki Qırım futbolınıñ Premyer-ligası bu başqa seviye, onıñ üstünde çoq çalışmaq kerek. Keçken yarışta Krımteplitsa taqımı eki, sıfır esabı ile yeñdi. Qızıltaş taqımı ise kerekli tecribeni aldı. Ребята должны переоценить немножко. Это все-таки профессиональная лига уже. Как бы, ну, я думаю, все будут расти, новые люди приходят, и как бы тренера у нас квалифицированные. Я не буду там загадывать какие-то там медали, но тем не менее, я думаю, мы бой будем давать всем. Krımtepalitsanıñ futbolcısı Maksim Leşenko aytqanı kibi, maçnıñ neticeleri bir de bir malümat taşımay. Futbolcı yañı mevsimni büyük işanç ile bekley. Onıñ fikirince, maç qızğın ve meraqlı olacaq. Premyer-liganıñ terkibine kirgen yañı taqım futbol alemini meraqlı yapacağına işandıra. Сегодня играли с полной отдачей, много новеньких игроков себя хотели показать. Но все покажет чемпионат. Мне кажется, будет интереснее, чем прошлый. Сейчас очень много хороших команд. Вот даже Кызылташ вышли с первой лиги, но очень показали неплохой футбол. Qızıltaş futbol klubınıñ nevbetteki arqadaşlıq maçında raqip olaraq Kezlev futbol klubı çıqacaq. Oyun iyül 25 künü Skif sport klubınıñ stadionında ötkerilecek, çempionnıñ özü ise avgust 19 künü başlanacaq. Raqipler avgust ayınıñ başında nevbetni belgileycekler. Nariman Tarsinova, Asan Abibullayev, Ervin Emiraliyev, Millet telekanalı. Keçenleri Qırımnıñ ermeni diasporası yaznıñ eñ şeñ Vardavar bayramını qayd etti. Bu tedbir Eski Qırım şeerinde Surp Haç kenişhanesi territoriyasında olıp keçti. Tedbirniñ teşkilâtçıları Ermeni Apostol Aziz pravoslav kilsesiniñ Qırım boyunca vikariatı, Qırım Cumhuriyetiniñ regional ermeni milliy-medeniy muhtariyeti oldılar. Olarğa Devlet milletlerara komiteti ve Halqlar dostluq evi qol tuttılar. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Sabadan başlap yaş ve büyükler bir-birini üstüne suv sepeler. Bu Vardavar adlı ermeni bayramnıñ esas adetlerinden biridir. Bunen beraber adamnıñ canlı ağırtmamaq kerek. Adet üzre bayram Eski Qırımda yerleşken Surp Haç kenişhaneniñ yerinde ötkerile. Bayramnı Qırımnıñ bütün köşelerinden kelgen ermeniler ziyaret eteler. Вы сами видите, наверное, обстановку эту всю, она веселая вся, радостная. Вот. Мы вот отдыхаем, нам нравится. Когда приезжаем сюда очищаться, вот, вот за целый год вот эти вот э, проблемы, эти быт этот весь, ну и здесь вот это все как бы э, за вот целый год вот это вот набирается у нас. И мы вот здесь как бы, да, очищаемся от этого всего, и водичка нас очищает. Vardavar eñ emiyetli kilse bayramlarından biri olaraq Surp Nşan kilse qubbesiniñ yañı haçına aziz suv septilmesinen, yani osveşeniye merasiminden başlandı. Yañı haç tiklemesinden soñ dua oquldı, yani Bojestvennaya liturgiya keçirildi. Bayram iştirakçilerine matah, yani lezzetli aşlar darqatıldı. Проведение подобных мероприятий, которые превращаются фактически из религиозного праздника узконаправленного, да, в народные гуляния, где, если вы видели, э, общались с людьми, здесь представители не только армянского народа, но и других народов, которые знакомятся с культурой, с историей, традициями армян. И, естественно, когда соседи знают друг друга, они живут дружно, в мире и согласии. Vardavar 5000 yıl evelsi peyda olğan bayramdır. Qadimiy efsane boyunca Asthik Pürtperest sevgi mabudesi öz aşqını ermeni topraqlarından güller ile suvnıñ tökmesi ve bahşış etmesi vastasınen darqattı. Hristianlıq qabul etilgenden soñ bayram bir sıra deñişmelerge oğradı. Al-azırda bu kilse bayramı olaraq qayd etile. Праздник действительно святой, и для нас он значит очень многое. Он согревает нашу душу. ощущаем частичку Армении, то есть это окружение нас сближает с Арменией. Мы наслаждаемся армянскими танцами, и нам очень нравится, потому что это прекрасно чувствовать хоть какую-то родную часть. Bayram Qırım ve Moskvadan kelgen yırcılar ve icadiy taqımlarnıñ çıqışları ile yekünlendi. Lilâ Vecat, Elmara Mustafa, Alişer Alimov, Millet içün. Qırımda ekstremal raatlıq künleri keçti. Olenevka qasabasında Tarhankut burunınıñ yanında yarımada territoriyasında Ekstrem Krım 2017 adlı eñ mühteşem sport-eglence festivali tantanalı sürette açıldı. Bizim mühbirimiz Sabriye Halilâyeva festival iştirakçilerinen tanış oldı ve bu tedbir aqta tarif etmege azır. Qaracı körfezniñ yalısı ekstremal festivalni beşinci kere qarşılay. Qayalı Tarhankutnı ekstrem Mekkesi dep adlaylar. Temiz deñiz, sıcaq küneş ve beyaz qum tek professional sportçılarnı degil de, bütün dünyadan kelgen adiy insanlarnı celp ete. Mne больше всего понравилась сцена, уж больно она крутая, уже жду не дождусь, как начнет играть музыка. И играли с ребятами в волейбол, просто все супер. Мы вообще приехали из Новороссийска, там работаем, там живем, а так просто любим баскетбол. Ну, я вот занимаюсь экстремальными видами спорта, вот, катаюсь на скейте в скейт-парке, сегодня днем катался, думаю, вечером, может, еще пойду, так что можете прийти посмотреть. На сапборде хотим еще. Belli sportçılar öz ustalığınen can-yürekten paylaşalar. Disk-golf zengin ve aristokratlarnıñ oyunı sayıla. Er bir insan bu sport çeşitini bir qaç dersten soñ ögrene bile. Yarım yıldan soñ ise çempionatlarda iştirak etmege küçü yeter. Şimdi biz disk-golf oyunda iştirak etecekmiz. Üç metr uzunlıqta biz sepetke patternni taşlamağa tırışacaqmız. Vyaçeslav Kurapovnıñ külbetlerinden er kesniñ başı aylana. İnce yip üstünde salto ve diger akrobatik trüklerni becere. Bu sport çeşiti sleklayn dep adlana. Bu sport çeşitinde öz küçlerini sınamağa istegenlerden nevbet tizildi. При занятии слэклайном работают все группы мышц. То есть здесь нужно держать правильную осанку. Если, допустим, у кого-то искривлена осанка, то слэклайном можно ее выровнять. Также это интересно, необычно, ну и очень драйвово так. GTO qararlarını tapşırmaq içün da mahsus meydançıq bar. Mında altı yaştan 70 yaşınace insanlar bugücilik ve küçnen bağlı testni keçmege imkânları oldı. Biñlerce musafirler festivalniñ iştirakçileri oldılar. В этом году мы можем с уверенностью говорить, что Экстрим Крым это действительно международный фестиваль экстремальных видов спорта. Присутствуют здесь спортсмены и участники из 15 государств. При этом, что нам особо приятно отметить, здесь есть участники из стран так называемого дальнего зарубежья, есть спортсмены-участники США, из Великобритании, из Франции. Natalya Poklonskaya festivalniñ mahsus musafiri oldı. Devlet Duma mebusı Qırımda raatlıq künlerini keçire. Mında ziyaretçi olaraq keldi. Lâkin küçlü taqım toplansa, yarışlarda iştirak etmege söz berdi. И нет никаких капитальных строений, чтобы, чтобы все это закрывало. Нет бутылок пустых из-под пива, нет людей, которые там в подвыпившем каком-то состоянии. Здоровый образ отдыха. Bu yılı ğalebe qazanğanlar içün mukâfat fondu million rubleni teşkil etti. Ekstrem Krım 2017 adlı festival avgust altı kününece devam etecek. Tedbir teşkilâtçıları eyi teessuratlar, zemaneviy muzıka, çoqtan-çoq adrenalin ve güzel ava vade eteler. Sabriye Halilâyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Yedi kün programması soñuna yetti. Siznen sağlıqlaşıp, eyi aqşamlar tileymiz. Evleriñizge daima uyğunlıq ve sevgi müiti üküm sürsün. Sağlıqnen qalıñız.